Il n'était pas violent. Il n'était pas cruel. Il n'était pas méchant. Il était simplement absent. Et pourtant, elle l'aimait plus que sa propre vie. Elle faisait tout pour lui. Elle anticipait ses humeurs. Elle pardonnait ses silences. Elle trouvait toujours une excuse à ce qu'il ne donnait jamais. Elle appelait ça de l'amour. Quand il disparaissait, elle attendait. Quand il revenait, elle remerciait. Quand il blessait, elle se disait qu'il ne le faisait pas exprès. Parce qu'aimer, pour elle, c'était souffrir un peu. Ses amis lui disaient qu'elle méritait mieux. Elle répondait « Vous ne le connaissez pas comme moi ». Et c'était vrai. Personne ne le connaissait aussi bien qu'elle. Parce que personne n'avait autant essayé de le réparer. Elle croyait que s'il changeait, tout irait mieux. Alors elle s'adaptait encore. Elle comprenait encore. Elle pardonnait encore. Jusqu'au jour où elle s'est regardée dans le miroir. Sans se reconnaître, elle ne savait plus ce qu'elle aimait, ce qu'elle voulait, qui elle était. Elle savait juste qu'elle avait peur. Peur qu'il parte. Peur d'être seule. Peur que sans lui, elle ne soit plus rien. Et un soir, il est parti, sans drame, sans explication. Et pour la première fois, elle n'a pas couru derrière lui. Ce n'est qu'après qu'elle a compris qu'elle n'aimait pas un homme. Elle aimait l'idée d'être indispensable. Elle n'aimait pas lui. Elle avait besoin de se sentir nécessaire. Aimer trop, ce n'est pas aimer mieux. C'est s'oublier lentement, en espérant que l'autre reste. Alors dis-moi, est-ce vraiment de l'amour quand on se perd soi-même pour ne pas être abandonné? Certains livres audio expliquent pourquoi on confond amour et dépendance et comment sortir de ces schémas invisibles. Ils sont en description dans ma bio.